Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo zoux haaix nyungc gorngv laengz hnamv oc. Mbuo buatc dorh jienv doic daaih zueiz nyanc hnaangx oc, ninh gorngv naaic hnamv. 1 hnyangx ninh mbuo zoux nzunc, ninh gorngv naaic benx hnamv. Hnamv naaic yiem jaa naaic, 1 hnyangx yietc nzunc naaic gaux fai? Hnamv caux Tin-Hungh naaic, 1 hnyangx yietc nzunc naaic gaux fai? Meiv Guoqv deic-bung naaiv nyungc-nyungc zoux saeng-eix nyei hnoi oc, ninh mbuo dorh daaih zoux saeng-eix. Yesu doz benx baamh mienh, ninh mbuo dorh daaih benx zoux saeng-eix bun mienh maaic ga'naaiv. Hnangv nyei naaiv mingh i ziex hnoi naaiv oc, ninh mbuo zoux saeng-eix, mbuo mangc oc, biangh nyei saeng-eix, mbuo mangc dorngh nyei saeng-eix ninh mbuo zoux. Horpc zuqc naaiv zinh ndaangc naaic benx hnamv nyei hnoi, mv baac mbuo dorh mv deix daaih oc, liuz wuov deix hnoi oc, ziex nyungc nyei mv hnangv nor, mv baac mv hnoi naaiv gorngv benx hnamv nyei hnoi. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ih hnoi yie lengc jeiv oix gorngv taux nor hoc dauh gorngv yie laengz hnamv. I promise to love oc, Janx nyei waac gorngv yie laengz hnamv. Mark chapter 12, verse 28 to 31, Maako Sou 12 zaang 28 yiemc mingh taux 31 yiemc oc. Ih hnoi yie gorngv taux laengz hnamv, laengz hnamv haaix nyungc? Yie gorngv taux buo nyungc oc. Da'yietv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh weic Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo laengz hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv jiex nyei dingh lingc naaic, hnamv dongh wuov mbuo nyei mienh oc. Mienh naaic hnamv mienh haaix dauh? Mienh nitv fatv jiex mbuo nyei naaic, mbuo nyei hmuangv doic. Jiez gorn yiem mbuo nyei jaa oc, liuz mbuo nyei fu'jueiv oc, liuz mbuo nyei diex maac oc, hnangv nor. Liuz da'faam nyungc oc, mbuo laengz hnamv mienh, mbuo nyei laangz zong mienh, mbuo nyei jiu-baang mienh, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei baamh mienh. Mv deix buo nyungc nor mbuo hoqc taux oc, yie laengz hnamv. Ih hnoi hoc dauh hnangv nor, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo mangc jienv yie doqc liuz mbuo caux jienv mangc jienv oc. Naaiv Ging-Sou yiem wuov Maako Sou 12 zaang oc, 28 mingh taux 31 oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng daaih taux yaac haiz ninh mbuo nzaeng leiz. Ninh haiz Yesu dau duqv wuov deix mienh horpc haic, ninh ziouc naaic Yesu, Yietc zungv leiz-latc oc, haaix diuc gauh longx jiex? Yesu dau, Gauh longx, gauh longc jienv jiex oc nyei leiz se dongh naaiv. Ninh naaic gaax haaix diuc gauh longc jienv jiex oc? Ninh gorngv gauh longc jienv jiex se dongh naaiv aqv. I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh hnangv. Naaiv Yesu gorngv yiem wuov Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc oc. Janx-I^saa^laa^en Fingx dauh dauh mienh hiuv nyiemc Ging-Sou. Jienv jiex nyei lingc dongh naaiv, ninh gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Da'nyeic diuh leiz se dongh naaiv aqv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuc leiz oc, maiv maaih haaix diuh leiz gauh longc jienv jiex naaiv deix i diuc aqv. Mv deix i diuh nor mv maaih haaix diuh oc. Hnamv Tin-Hungh da'yietv oc, liuz hnamv mienh. Hnamv mienh aqv, nitv fatv jiex mbuo nyei mienh se mbuo nyei hmuangv doic oc. Dorng jaa nyei mienh se auv nqox oc. Liuz wuov zuqc hnoi nor mbuo nyei fu'jueiv oc, maaih fu'jueiv mienh se fu'jueiv. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo maaih domh mienh nyei mienh diex maac oc. Liuz cuotv daaih mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo laangz zong doic, dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gorngv taux hnangv nor oc. Weic naaiv mv deix buo nyungc mbuo hoqc taux nor, yiem Ging-Sou naaic maaih ziex diuh lingc mbuo saauv mv hingh oc. Mbuo doqc Ging-Sou mienh yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic maaih lingc camv gormx fungc aqv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, maaih dauh mienh ninh daaih taux naaic taux gorngv haaix diuh lingc gauh jienv jiex. Mbuo mv zuqc naaic taux, mbuo yaac mv zuqc cai taux, weic zuqc maaih dauh mienh ninh naaic liuz aqv. Ninh naaic liuz Yesu dau, yiem naaiv naaiv ninh gorngv nzutv zunv gorngv naaic, mv deix zungv 10 diuh lingc, mv deix i diuh lingc ninh nzutv zunv dau 10 diuh lingc naaic, da'yietv wuov diuh mingh taux da'feix wuov diuh naaic benx da'yietv wuov diuh lingc dongh Yesu gorngv oc. Jienv jiex wuov diuh lingc aeqv, nzutv zunv gorngv daaih naaiv gorngv benx naaiv hnangv nor, mv deix biei diuh lingc oc, 10 diuh lingc nyei biei diuh lingc naaic nzutv zunv gorngv hnamv Tin-Hungh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx la'guaih longc Ziouv nyei mbuox. Mbuo buatc taux deix zungv naaic nzutv zunv gorngv oix zuqc hnamv Tin-Hungh, longc nzengc nyungc-nyungc oc hnamv Tin-Hungh. Liuz yiem wuov da'hmz mingh oc, mbuo buatc taux gorngv oix zuqc tongx nimc diex maac oc, oix zuqc zoux zingx nyei mienh oc. Mbuo buatc taux oc, zoux ziex nyungc nyei deix zungv naaic oc, mv dungx hanc oc mienh oc, yietc zungv funx daaih naaic benx hnamv mienh. Yiem da'hmz mingh taux da'ziepc wuov diuh lingc oc, naaic funx daaih naaiv benx da'nyeic diuh, mbuo caux mienh. Da'yietv mingh taux da'feix naaic mbuo caux Tin-Hungh oc. Liuz da'hmz mingh taux da'ziepc naaic mbuo caux mienh naaic hnangv nor jiu tong. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo naaic, mbuo mv zuqc cai oc. Zeiz hnangv mbuo baaux nzung, deix zungv nzung naaiv oc. Ninh hnamv mbuo naaic, mbuo mv zuqc cai. Ninh hnamv mbuo naaic yietc liuz nyei hnamv. Ninh nyei hnamv naaic mv goiv yienc nyei hnamv oc. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh nor, mbuo nyei hnamv naaic yienc yienc faaux oc, mbuo maaih deix zoux maaih deix camv yiem mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac Tin-Hungh hnamv naaic ninh mv goiv yienc nyei hnamv. Mv baac mbuo buatc taux oc, mbuo baamh mienh hnamv naaic mbuo yaac haih ndortv nyei oc. Zeiz hnangv Tin-Hungh nyei hnamv naaic bun mbuo naaic mv zeiz gorngv haih ndortv. Ninh yietc liuz hnamv mbuo. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc oc, da'hnangv mbuo nyei maengc nor, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo baamh mienh nor, mbuo hnamv Tin-Hungh yaac haih ndortv nyei, yaac haih zoqc nyei. Mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox yaac haih ndortv nyei, yaac haih zoqc nyei. Mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv diex maac yaac haih ndortv nyei oc. Mbuo hnamv mienh yaac haih ndortv nyei. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv oc, Giduc nyei mienh oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv. Weic naaiv mbuo hoqc taux mbuo zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnamv, mv bun ndortv oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc mbuo buatc lungh ndiev naaic ninh mbuo oix lorz hnamv mv baac lorz dorngc dorngx. Mbuo buatc nyei oc, mv sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo gapv zunv daaih zoux nquin nzengc, zoux ziex nyungc waaic sic oc, zueiz jienv naaic ziangh hoc hanc mienh auv. Mv baac ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo zoux hnamv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv dungx bun mbuo nyei hnamv ndortv. Mv daan hnangv, mbuo zuqc goux jienv mbuo nyei hnamv, mv dungx bun ninh ndortv. Mv daan hnangv, mbuo mv dungx bun mbuo nyei hnamv namx oc. Yiem naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo nyei. Naaiv mbuo buatc E^fe^so jiu-baang oc, zinh ndaangc maaih norm jiu-baang naaiv ninh mbuo hnamv haic Tin-Hungh. Mv baac 40 hnyangx jiex liuz oc, Tin-Hungh gorngv meih mbuo nyei hnamv ndortv mingh. Mbuo mv hnamv yie hnangv daauh dangh nor hnamv oc. Mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo nyei hnamv zungv haih ndortv, mbuo nyei hnamv yaac haih ndortv nyei. Weic naaiv mbuo lomh nzoih sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc benx oix zuqc maaih liepc ngaengc waac fai gorngv mbuo zuqc gorngv laengz jienv gorngv, mbuo zuqc laengz jienv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Maaih jaa nyei mbuo ziouc gorngv mbuo hnamv mbuo nyei jaa. Maaih fu'jueiv deix hnamv mbuo fu'jueiv oc, maaih domh mienh deix hnamv mbuo domh mienh. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo yaac zuqc laengz jienv oc gorngv mbuo hnamv mienh, jiu-baang doic mienh, laangz zong doic mienh, dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc biux mengh taux Tin-Hungh hnamv oc. Da'yietv nyungc oc, mbuo gorngv taux yie laengz hnamv Ziouv. Hnamv naaic zuqc maaih laengz nyei nyuoqc. Naaiv hnangv nor, Yesu naaic Bide jangx mbuo baaux nzung oc, meih hnamv yie nyei fai? Yesu oix mbuo hnamv ninh nyei. Mbuo laengz hnamv ninh nyei fai? Yesu oix Bide laengz hnamv ninh oc. Hnangv nor mbuo laengz hnamv Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic jienv nyei nyuoqc. Yie dorh Yesu naaic nyei waac daaih naaic mbuo yiem naaiv nyei mienh oc, naaic Cross Point nyei jiu-baang. Meih mbuo laengz hnamv Tin-Hungh nyei fai? Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, mbuo hnamv ninh nyei fai? Naaiv jienv nyei oc, hnangv haaix nor hnamv, hnangv nor mbuo gorngv hnamv Tin-Hungh naaic hnangv nor hnamv aac. Weic zuqc mbuo Yesu naaic Bide ninh zungv nangc haih dau mbuo buatc nyei oc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo hnamv Yesu nyei fai? Mbuo hnangv nor dau. Hnamv Yesu naaic hnangv nor, Ging-Sou mengh nyei gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, hnamv ninh nyei waac Ging-Sou. Se gorngv mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei Tin-Hungh waac, bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei. Mbuo mv doqc Tin-Hungh waac, mbuo mv ei Tin-Hungh waac, bun cing gorngv mbuo mv hnamv oc. Naaic hnangv nor hnangv nyei, Ging-Sou ninh mengh gorngv weic zuqc Singx Nzung Sou 119 zaang 72 yiemc gorngv, meih nyei nzuih oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei nzuih oc, meih nyei nzuih gorngv cuotv nyei leiz-latc, weic yie gauh maaih lamh longc jiex cin-cin waanc-waanc jiem nyaanh. Mbuo haiz nyei maa gorngv jiex daaih norm buoqc zaangc nyei oc. Maaih dauh mienh haiz kuv fienx oc, ninh gorngv mv maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex kuv fienx. Jiem nyaanh aah, maaih mv maaih jaax-zinh. Mv baac bun taux ninh naaic kuv fienx jaaix gorx bun ninh, mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai oc? Hnamv Tin-Hungh nyei mienh aah, hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei. Jiex daaih mbuo haiz dauh zingh ginx naaic, Solomon Hungh ninh gorngv oc, Solomon Hungh gorngv, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv nyei waac. Ging-Sou oc, ninh gorngv, weic zuqc duqv cong-mengh nyei ndaauh-daauh se gauh longx, gauh longx jiex nyaanh. Ninh duqv nyei leic gauh longx jiex jiem. Cong-mengh gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Meih mbuo duqv nyei yietc zungv ga'naaiv maiv maaih yietc nyungc haih beiv duqv ninh. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou naaic mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv nyei. Weic naaiv mienh daic weic Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo buatc la'bieiv-jaaix, mbuo buatc la'sieqv dorn dangh buoz-ndoqv wuov, deix la'bieiv-jaaix faix gorx. Yie gorngv yiem dieh norm deic-bung oc, ninh mbuo mv maaih hnaangx nyanc deic-bung, yiem la'bieiv ndau wetv cuotv daaih oc, zoux mv cuotv haaix nyungc bun mbuo. Mv baac weic zuqc mbuo yiem deic-bung naaic janx gunv jienv oc, mv bun mienh maaic camv liuz, dorh daaih nduov mienh maaiz oc, faix gorx zungv mangc mv buatc, mv baac ziex cin nyaanh. Oc, mbuo buatc nyei oc, naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac cong-mengh naaic gauh jaaix jiex naaic. Mbuo buatc maaih deix mienh mbuo dangh jienv hlo, ninh mbuo gorngv laaic duqv naaic maaih jaax-zinh jaaix, ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac gauh jaaix jiex naaic. Naaiv hnangv maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei cong-mengh nyei. Naaiv naaic hnangv nor. Mbuo mangc taux nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz mv jiex oc. Weic naaiv mv maaih haaix nyungc beiv duqv. Hnamv Yesu naaic, mbuo zuqc a'hneiv Yesu zoux nyei gong. Mbuo zuqc a'hneiv Yesu zoux gong, mbuo zuqc zoux Yesu a'hneiv nyei. Naaic hnangv nor nyei, hnamv Yesu mienh hnangv nor. Mbuo mv daan gorngv a'hneiv Yesu zoux nyei hnangv, mv baac mbuo zuqc zoux dongh Yesu a'hneiv nyei. Sienx, mbuo zuqc sienx Yesu gorngv nyei waac oc. Mv daan hnangv, mbuo zuqc bun ninh zoux jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo zuqc bun Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nor. Mbuo gorngv oc, mbuo maengc mbuo maaih ziex nyungc zoux, mv baac Yesu zoux jienv jiex yiem mbuo nyei maengc nyei fai oc? Hnamv Yesu nyei mienh hnangv nor nyei. Mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu. Hnamv Yesu nyei mienh naaic, mv daan gorngv kungx yiem nzuih, mv baac yiem ziangh nyei maengc. Da'hnangv mbuo jangx mbuo baaux nzung nor, mbuo mv daan gorngv mbuo longc nzuih baaux gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv, mv baac mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, mv haih baamz jienv zuiz mingh oc, yaac mv haih guei baamh gen nyei jauv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 15 yiemc gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc, mv haih hnamv baamh gen. Dongh dangh naaic hnangv nor nyei mbuo buatc oc. Ging-Sou mv gorngv taux dongh dangh hnamv diuh nyungc oc, mv baac gorngv dongh dangh hnamv nyaanh. Mbuo mv haih dongh dangh bun nyaanh zoux mbuo Ziouv fai gorngv bun Tin-Hungh zoux mbuo Ziouv, mbuo buatc oc. Maaih mienh camv oc, weic hnamv nyaanh nyei jauv leih go Tin-Hungh, zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo ginv deic nyuoqc nyei jauv, ninh mbuo mv zeiz ginv tin-dorngh nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv daaih gorngv mv haih hnamv baamh gen, mv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, Ziouv hiuv duqv nyei dongh nyungc mienh naaic. Ziouv hiuv duqv gorngv haaix dauh hnamv ninh, haaix dauh mv hnamv ninh. Yiem naaiv Ging-Sou naaic mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv yiem wuov Yo^han Sou da'hmz zaang 42, Yesu gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo, yaac hiuv duqv meih mbuo, meih mbuo nyei hnyouv oc, meih mbuo maiv hnamv Tin-Hungh. Mienh hiuv duqv mbuo hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv nyei. Mv daaih gorngv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv oc, mv baac mienh yaac hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv, Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, Yesu gorngv, Se gorngv mbuo hnamv, ninh gorngv mbuo hnamv, mbuo ziouc ei jienv ninh lingc zoux. Mienh haih hiuv duqv gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei oc, se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Mbuo buatc mbuo nyei maengc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac naaic, bun cing gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh oc. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo haih hiuv duqv cing nyei oc, haaix dauh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo yaac hiuv duqv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei maengc naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv oc, mbuo zuqc laengz hnamv Tin-Hungh. Mbuo zuqc laengz hnamv Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Laengz hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac laengz hnamv hmuangv doic nyei mienh. Naaic benx da'nyeic nyungc oc. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux, sorng mbuo hoqc taux buo nyungc naaiv oc, mbuo laengz hnamv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo ndaangc. Weic mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo maaih mbiuv nyei oc, mbuo ei jienv ninh lingc zoux, ei jienv ninh nyei waac ziangh. Mbuo mv guei baamh gen nyei jauv, mbuo mv hanc baamh gen nyei jauv, mv baac mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz da'nyeic nyungc oc, mbuo laengz hnamv hmuangv doic. Gorngv taux hnamv wuov joux waac oc, yie hnamv meih se hungh hec gorngv gorngv zeiz hnangv. Mv baac mbuo gox m'baan mienh liemh gorngv joux waac zungv mv hec aqv. Mbuo maaih ziex dauh mbuo zoux auv mienh zoux nqox mienh, mbuo mv haiz jiex doic gorngv yie hnamv meih. Daan gorngv zungv mv hec, gorngv gengh aqc gorx bun mbuo, mv baac zoux sic bun cing mbuo gengh hnamv gauh aqc. Gorngv maaih deix zungv gorngv aqc gorx hnangv, gorngv gorngv yie hnamv meih zungv aqc, mv haih gorngv cuotv. Mv baac zoux sic doix-diuc, zoux sic bun cing gorngv yie gengh hnamv meih naaic gengh mv hungh hec. Yesu gorngv da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc yiem naaiv Ging-Sou oc. Da'nyeic jienv jiex wuov diuh lingc yiem naaiv Ging-Sou, ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv da'nyeic diuh lingc se oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Maiv maaih haaix diuh lingc oc gauh longc jienv jiex deix i diuh lingc hnamv Tin-Hungh oc. Jangx mbuo gorngv taux liuz zanc hnamv mienh, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor oc. Yiem naaiv Maako Sou 12 zaang 31 yiemc, pou-tong mienh oc, zeiz hnangv pou-tong mienh ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh nyei. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo zoux hnyouv ndaauv bun ninh mbuo ganh nyei oc, zeiz hnangv. Maaih haaix dauh zoux dorngc liuz qiex jiez ganh? Maaih deix zoux dorngc liuz mv baac aengx zoux nzunc duqv mienh hnyouv ndaauv gorx, mv baac mienh zoux dorngc mbuo nor, mbuo qiex jiez mienh mi'aqv, hnyouv ndaauv. Mbuo mv zeiz hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Zeiz nyei hnangv. Mv daan nor mbuo buatc pou-tong mienh naaic maaih ziex nyungc pou-tong mienh ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo ganh oc. Mv baac mbuo maaih camv nyei oc, mbuo mv a'hneiv mienh. Zeiz hnangv, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, weic haaix nyungc mbuo zuqc laanh hnamv laanh oc? Naaiv jiez gorn oc, fatv jiex ninh gorngv oix zuqc hnamv mienh oc. Fatv jiex nyei mienh yiem mbuo nyei maengc naaic, sorng dorng jaa nyei mienh naaiv benx auv benx nqox nyei mienh, benx zoux auv zoux nqox nyei mienh oc. Weic naaiv weic haaix nyungc oc, zoux auv zoux nqox mienh oix zuqc hnamv oc. Nqox oix zuqc hnamv auv. Ninh gorngv haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'betv yiemc. Weic haaix nyungc mbuo zuqc hnamv mienh? Weic zuqc haaix nyungc i hmuangv naaic fatv jiex mienh mbuo zuqc hnamv oc. Hnamv bun cing gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv haaix dauh mv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv sienx Tin-Hungh mienh nyei, ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, dongh mbuo hnamv jiex wuov dauh naaic yiem fatv jiex mbuo nyei mienh oc, corc dorng jaa mienh benx i hmuangv nyei mienh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv ziouc oix zuqc hnamv mienh. Nitv fatv jiex mbuo nyei mienh naaic, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox oc, liepc jiez daaih mbuo nyei fu'jueiv oc, liepc jiez daaih mbuo nyei domh mienh oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh nyei waac njaaux taux naaic mbuo nyei hnamv hnangv nor mbaih. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 13 zaang 34 mingh taux 35 gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, mbuox meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Se gorngv meih mbuo laanh hnamv laanh, zuangx mienh ziouc hiuv duqv meih mbuo zoux yie nyei sai-gorx. Yesu ninh gorngv, Yesu hnangv nor hnamv mbuo oc. Yesu nyei hnamv benx siev nyei hnamv, benx mv goiv yienc nyei hnamv. Ninh gorngv, Hnamv naaic mv zeiz siang-lingc oc. Yiem loz-ngaengc waac daaih maaih hnamv nyei, mv baac siang-lingc naaiv Yesu gorngv mbuo zuqc hnamv hnangv ninh nor hnamv, benx siev nyei hnamv oc. Mv zeiz hnamv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc, mv baac benx siev. Naaiv hnangv nor, Yesu hnangv haaix nor hnamv mbuo, ninh siev nyei hnamv. Mbuo yaac oix zuqc maaih nyungc hnamv benx siev nyei hnamv. Siev nyei hnamv bun taux hmuangv doic, siev nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv mbuo nqox. Mbuo baamh mienh maaih sic jiex yiem jaa naaic weic zuqc mbuo mv maaih siev nyei hnamv oc. Weic zuqc haaix nyungc? Mbuo baamh mienh mbuo hnamv taux mbuo nza'hmien buonc nyei. Mbuo nza'hmien buonc oc. Sorng mbuo ganh zoux nyei nor, mbuo ganh zaih deix nor, mbuo yaac mv qiex jiez ganh oc. Mv baac mbuo nyei hnamv nyei mienh, mbuo nyei auv fai mbuo nqox zaih deix nor, mbuo qiex jiez weic zuqc mbuo mv maaih siev nyei hnamv. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo ganh nor mbuo zaih deix gorngv, yie zaih deix weic zuqc maaih ziex nyungc sic mbuo hnamv taux mbuo haih dorh daaih gorngv nyei oc. Mv baac mienh zaih deix baav mienh mv baac maaih ziex nyungc sic, mv baac mbuo mv naaic taux, mbuo yaac mv zuov jienv mienh gorngv taux aqv. Mbuo qiex jiez weic zuqc mbuo mv maaih siev nyei hnamv. Naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux nyei. Mv daan hnangv, yiem naaiv baamh gen oc, cuotv liuz njoux en oc, zoux haaix nyungc hnamv dongh i hmuangv oc. Yiem naaiv baamh gen naaic cuotv liuz mbuo nyei njoux en, dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux nyei oc, maiv maaih haaix nyungc ndongc duqv kuv jaa nyei fuqv oc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv taux baamh gen nyei jaa naaic bun dorng jaa nyei mienh duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix fai deic nyuoqc nyei mueix. Mbuo oix hiuv duqv tin-dorngh fai oix hiuv duqv deic nyuoqc naaic, mangc jaa duqv mi'aqv oc. Longx nyei jaa naaic duqv seix deix tin-dorngh nyei mueix oc, duqv maaih hnamv, duqv maaih orn-lorqc, duqv maaih a'hneiv, duqv maaih baengh orn, duqv maaih njien-youh, duqv maaih horpc fim dongh eix. Naaiv naaic longx nyei jaa hnangv nor, mbuo zorqv mbuo maaih naaiv mbuo seix deix tin-dorngh nyei mueix. Mv baac se gorngv oc mbuo mv maaih longx nyei jaa oc, mbuo duqv seix deix deic nyuoqc nyei mueix. Deic nyuoqc nyei mueix naaic hnangv nor mbuo buatc taux camv gorx yiem naaiv naaic yie saauv nzengc oc. Deic nyuoqc nyei mueix naaic zuqc mun, zuqc zeix, zuqc hoic, zuqc diev, zuqc kouv naanc, zuqc ging-borqc, zuqc mienh caaiv njiec. Weic naaiv mbuo mangc jaa mbuo hiuv duqv deix nyei oc. Cuotv liuz njoux en naaic, jaa naaic benx yietc nyungc fuqv jaaix jiex Tin-Hungh bun mbuo. Longx nyei jaa naaic yietc seix maiv gaux oc. Mv benx nyei jaa naaic yietc seix oc, gaux jiex ndaangc aqv. Naaiv mbuo mangc taux naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hnamv Tin-Hungh caux hnamv doic. Zoux haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo oc, i hmuangv naaic oix zuqc maaih hnamv oc. I hmuangv, corc mbuo gauh hnamv Ziouv, mbuo gauh haih gauh hnamv doic. I hmuangv naaic mv hnamv Ziouv naaic mv haih hnamv doic oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic, i hmuangv yiem naaiv ga'hlen oc. Corc nqox caux auv i dauh jaa nitv fatv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh oc, ninh mbuo haih jaa nitv fatv doic. Mv baac corc jaa leih go Tin-Hungh yiem naaiv ga'hlen oc, ninh mbuo yaac jaa leih go doic. Se gorngv mbuo oix mbuo auv, oix mbuo nqox hnamv meih mbuo oc, bun ninh mbuo daux gaux, bun ninh mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh haih hnamv meih mbuo. Weic naaiv yie gorngv mbuo maaih deix mbuo dorng jaa daaih lauh, mbuo maaih fu'jueiv, maaih dorn, maaih sieqv oc, mbuo oix bungx bun mienh longc. Hnangv nor mbuo mangc gaax dauh mienh naaic, mv zeiz gorngv mangc gaax ninh mbuo jiemc fai butv zoih, mv baac mangc gaax ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai. Mbuo oix dauh dorn fai oix dauh sieqv oc, caux mbuo maaih jiu tong, mbuo mangc gaax ninh hnamv Tin-Hungh nyei fai. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo yaac haih zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh, yaac zieqv duqv mbuo domh mienh nyei en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zien gorngv mbuo yiem Ko^lo^si Sou ninh gorngv, ninh njaaux taux gorngv i hmuangv naaic gauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh gauh haih hnamv doic. Se gorngv auv fai nqox mv hnamv Ziouv nor, maaih domh sic yiem jaa oc. Naaiv naaic hnangv nor, Ko^lo^si Sou 3 zaang 18 mingh taux 19 ninh gorngv, zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaic zoux se puix sienx Ziouv nyei mienh. Zoux nqox nyei mienh aah, oix zuqc hnamv ganh nyei auv, yaac maiv dungx zoux doqc ninh. Siev ganh nyei maengc nyei hnamv naaic benx yietc nyungc jienv nyei bun taux wangc siangx nyei jaa. Siev maengc nyei hnamv naaic hnangv nor, ninh gorngv zoux nqox mienh mv duqv zoux doqc auv, zoux nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv. Mv baac zoux auv mienh zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Mbuo mangc hnangv norm jaa zoux auv mienh mv haih mbuoqc nqox oc. Hnangv norm jaa dorh zoux nqox mienh mv haih hnamv ninh mbuo auv, mv haih korv-lienh ninh mbuo auv oc, ndongc haaix maaih sic ziangx. Mv gunv ninh mbuo bingx jienv mbuo oc, mv baac zaih dangh nziouv zanc sic daaih cuotv ziangx weic zuqc ninh mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Sortv meih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac naaic daaih maaih sic, zoux sic ei jienv Tin-Hungh nyei waac daaih maaih horpc fim dongh eix. Mv zuqc bingx hnangv nor, daaih nqoi jienv mengh nyei. Hnangv norm jaa mbuo zoux doix-dekc Tin-Hungh nyei waac, mbuo daaih maaih sic ziangx oc. Mv gunv bingx jienv maiv haih daaih hiuv, mv baac daaih sic daaih yiem biauv maaih nyei, weic zuqc mbuo doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv zoux auv nyei mienh mbuo jangx jienv oc, mbuo yie loc gorngv mbuo nyei sieqv oc, mbuo mv dungx longc haaix dauh mienh dongh mbuo mv haih mbuoqc nyei mienh, weic zuqc mbuo longc dauh mienh mbuo zuqc mbuoqc dauh mienh, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor heuc taux mbuo. Mbuoqc naaiv joux waac naaiv mv maaih leiz gorngv nqox gorngv dorngc fai zoux dorngc mbuo yaac daaih ndoqv jienv nqorngv zoux mv zeiz lorqc. Mbuoqc naaiv maaih leiz gorngv mbuo ginv muangx ninh mbuo weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Ginv ei ninh mbuo weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnangv zoux baeng mienh oc, yie mingh zoux baeng yie ginv mbuoqc baeng-jien oc. Naaic hnangv nor nyei, joux waac eix leiz naaic hnangv nor. E^fe^so Sou 5 zaang 33 yiemc, Baulo ninh gorngv, meih mbuo dauh dauh zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv hnangv hnamv ganh nor, zoux auv nyei mienh yaac oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Mbuo buatc taux njaaux taux i hmuangv nyei jauv hnamv naaic hnangv nor. Zoux auv nyei mienh oc, oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Zoux nqox mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. Mbuo hiuv duqv zoux sieqv dorn naaic, ninh mbuo camv jiex ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo qiemx zuqc hnamv. Weic naaiv Tin-Hungh daaih dorh naaiv daaih gorngv oc. Mbuo mangc oc, haaix norm jaa dorh ninh mbuo auv, zoux auv mienh ninh mbuo duqv ninh mbuo nqox nyei hnamv. Mbuo mangc taux ninh mbuo hmien mueic ganh nyungc gorx. Zinh nyaanh jauv haaix nyungc jauv ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo mv cau fiem taux naaic. Ninh mbuo duqv hnamv gaux aqv, weic zuqc yietc nyungc hnamv naaic lungh ndiev mienh ngorc taux, lungh ndiev mienh lorz taux. Mv baac zorqv ninh mbuo duqv ninh mbuo nqox hnamv taux ninh mbuo nor, mbuo mangc taux ninh mbuo zoux nyei sic oc, ganh nyungc nzengc. Ninh mbuo ziangh nyei maengc naaic ganh nyungc nzengc. Zoux jangc dorn nyei mienh fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo mangc oc, yiem laangz zong mienh taaih ninh mbuo gorx oc, mv baac nzuonx mingh ninh mbuo ganh auv zungv taaih ninh mbuo, ninh mbuo ganh auv zungv mv mbuoqc ninh mbuo oc. Yiem nor ninh mbuo duqv mengh dauh yiem dorng zuangx dorngx lorqc, mv baac nzuonx mingh ninh mbuo auv ganh mv zoux hnangv nor naaic, ninh mbuo mv maaih jaax-zinh ninh mbuo maengc. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv oc, zoux auv nyei mienh oix zuqc taaih ganh nyei nqox. Mv gunv lungh ndiev mienh mv taaih, mv baac ganh nyei auv taaih naaic jaaix jiex bun ninh mbuo nqox. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo maaih leiz gorngv ninh mbuo auv zieqv duqv ninh mbuo nyei nqox nyei jaax-zinh. Yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc taux naaic hnangv nor. Ninh mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Hnamv nyei jaa fai gorngv i hmuangv naaic se hnangv dapv nyaanh nyei wuov nyaanh lamz nor, mbuo buatc nyei oc. Yiem naaiv gorngv taux nyaanh lamz haaix dauh hiuv duqv nzengc. Mbuo maaih deix zoux gong daaih nyaanh yietc zaqc njiec mbuo nyei nyaanh lamz mi'aqv. Maaih deix mbuo zoux gong daaih maaih zeiv mbuo dorh mingh tiuv nyaanh oc. Mv baac hnamv naaic yiem mbuo nyei maengc i hmuangv naaic daaih hnangv nyaanh lamz nor nyei. Sorng mbuo an camv ninh daaih maaih camv oc, an zoqc daaih maaih zoqc. Sorng mbuo i hmuangv naaic mbuo mv dapv nyaanh oc, mv dapv hnamv doic oc. Mbuo mv zoux sic bun hnamv taux mbuo doic nor, daaih zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh, zoqc jienv mingh, zoux dongh nor mv maaih hnamv aqv. Zoux dongh nor qiemx zaeqv aqv oc. Qiemx hnamv zaeqv mbuo buatc jaa maaih sic aqv. Mv baac zorqv i dauh oc, naaiv borqv taux naaiv nongc nyaanh daaih hnangv nor, i hmuangv naaic hnangv nor nyei. Sorng maaih i hmuangv mienh naaic ninh mbuo laanh ceix laanh nyei auv oc. I hmuangv hnangv nor meih ceix yie ceix meih nyei, mbuo longc nyei jauv janx heuc compliment oc. Meih mv nzaeng longc, yie mv nzaeng longc, mbuo haiz taux i hmuangv oc, meih nzaeng longc, yie nzaeng longc, i dauh daaih maaih sic ziangx. Mv baac meih hnamv jienv jaa zaanv, yie jaa zaanv, meih jaa zaanv, yie jaa zaanv, hnamv zoqc camv jienv faaux, meih jaa tipv bieqc hnamv, yie jaa tipv bieqc hnamv, meih lorz qangx hnamv. Hnamv naaic mv zeiz nzuih oc. Mv zeiz gorngv nyei siauv, mv zeiz yietc hnyangx zoux nzunc nyei. Yie mangc taux mbuo mienh oc, zuotc baamh gen nyei jauv yietc hnyangx ninh mbuo zoux nzunc gorngv, meih auv daaih yietc liuz gorngv waac zungv mv zieqv leiz. Yie ndau mangc meih auv zungv mangc mv jiex, zoux sic meih nyei maengc zungv mv zieqv leiz aqv, bun taux meih auv. Mv baac yietc hnyangx gorngv meih dorh mingh zueiz jienv nyanc hnaangx gorngv naaic meih zoux hnamv. Maaih cong-mengh nyei auv naaic hnangv naaiv gorngv oc naaic, zungv mangc mv jiex yie daaih naaic zoux mengh dauh. Mv baac se gorngv gengh haih longx nyei sic naaic mv maaih mienh mangc taux aqv, meih hiuv duqv nyei. Mv maaih mienh mangc taux, mv maaih mienh buatc taux mbuo zoux nyei sic. Mv zeiz gorngv dorng zuangx mbuo zoux sic yietc liuz zungv bouh jiex don, yietc liuz zungv bun jiex biangh, mv baac hnoi mienh mangc jienv gorngv meih maaiz diuh biangh daaih bun ninh, gorngv taux ninh bouh ninh don bieqc bun ninh zueiz, gorngv dox wuom daaih bun ninh hopv oc. Mienh mangc jienv gorngv meih hnangv naaiv zoux, mv baac dongh hnoi-hnoi faix-fiuv sic, dongh ninh mv gorngv taux oc, meih auv mv gorngv taux dongh meih zoux nyei, dongh faix-fiuv nyei ninh mv gorngv taux naaic, m'deix naaic an jienv, an jienv, an jienv faaux, an jienv hnamv yiem ninh hnyouv. Meih gorngv nyei waac meih ei jienv zoux. Meih gorngv mbuox ninh meih ei jienv zoux. Meih laengz nyei waac meih ei jienv zoux. Dongh maaih ziex nyungc meih zoux daaih gauh camv jiex dongh meih horpc zuqc zoux nyei gong, benx nqox nyei gong. Meih buatc ninh bouh ga'naaiv hniev, meih tengx jienv ninh zoux. Maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic zoqc nyei mbuo dapv njiec hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mbuo zoux jangc dorn mienh corc mbuo mv hoqc duqv naaiv dapv hnangv nor nor. Weic naaiv se gorngv zinh ndaangc mbuo buatc doic nduov hnamv. Liuz lauh lauh deix mbuo buatc oc, Janx nyei waac gorngv jaa naaic mbuo mangc taux mouz laanh mienh jaa naaic hnangv. Cuotv wuov mbuo buatc taux yiem naaiv nor mbuo buatc maaih ziex nyungc cun-ciou oc, mbuo buatc nyei hnangv. Cuotv gaeng-zuangx nyei jaa oc, mbuo buatc taux cuotv gaeng-zuangx nor haaix nyungc nziemh-maeng nyei. Yietv buangh zuqc doic naaic haaix nyungc nziemh-maeng nyei, longx gorx mienh zoux dorngc mbuo zungv haaix jangx mv buatc nor, mienh zaih deix mbuo zungv mv qiex jiez, mienh zoux la'hangx kuv mbuo zungv ngopv jiex. Mienh mbuo a'hneiv gorx zueiz jienv nyanc mbuo zungv faix fim gorx ndaamv deix daaih nyanc, maanc maanc zoux haaix nyungc zoux duqv nzunc longx gorx. Liuz deix ndiangx-normh gaeng-zuangx cuotv maeng aqv, cuotv biouv mbuo duqv siou longx gorx, cuotv biouv mbuo duqv siou yaauc haic. Mbuo nyei maengc oc, yietc i buo hnyangx jiex liuz longx haic. Mv baac lauh deix ndiangx-normh jiez gorn ndortv naaiv oc. Ndiangx-normh jiez gorn ndortv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaa mv baac daaih hnangv nor. Mv baac zorqv ndortv mbuo mv goux jienv nor oc, mbuo buatc taux ndortv hnangv nor. Weic naaiv maengc, weic naaiv jaa nor mbuo buatc hnangv nor, hnangv cun-ciou nor nyei. Liuz ndortv liuz corc mbuo haih hiuv duqv nor, mbuo haih fioux liuz haih goux jienv deix ndiangx bun aengx cuotv biouv diuh nzunc. Mv haih nor diuh nzunc naaiv ndiangx daic mi'aqv oc. Naaiv naaic hnangv nor mbuo mangc taux jienv gorx se gorngv mbuo hnamv oc, Ging-Sou gorngv hnangv nor hnamv mienv oc. Mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo haaix dauh haiz gorx haiz gaux mi'aqv oc. Ninh gorngv se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux, maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz nor. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv a'hneiv waaic nyei sic, kungx a'hneiv zien leiz. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic maaih noic. Da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang da'feix yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Se gorngv mbuo mangc gaax mbuo hnamv dauh mienh oc, meih auv, meih nqox, meih hmuangv doic, meih die, meih maa mienh, dorh mv deix Ging-Sou daaih beiv mangc gaax oc. Meih mbuo hnamv nyei mbuo mv mueic jieqv fai oc? Maaih deix mienh i hmuangv baac mueic jieqv ga'doic oc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Yie buatc, yie ganh zingh buatc nyei, i hmuangv baac mueic jieqv. Meih longc nyaanh maaiz ndongc naaic camv, yie mv baac zuqc longc deix maaiz naaiv. Meih mingh zaux naaiv, yie zuqc mingh zaux naaiv. I hmuangv mueic jieqv gorngv daaux nzuonx oc. O, meih gunv longc maah, yie hnamv gorngv meih, yie oix bun meih duqv longx. Naaiv hnamv oc. Meih hiuv duqv nyei, maaih deix mienh oc, mv daan gorngv mueic jieqv hnangv, i hmuangv naaic oc, mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv oc, mbuo buatc taux ceng-hlo oc. Mbuo zoux nqox mienh mbuo caaiv mbuo auv weic bouh mbuo ganh duqv longx yiem zuangx mienh nza'hmien. Mbuo gorngv daaih oc, ninh mbuo zoux dorngc nyei, mbuo gorngv daaih liuz caaiv ninh mbuo njiec, daaih bun mbuo duqv zoux zuqc. Mbuo buatc maaih naaic hnangv nor. Mv daan naaiv mbuo buatc, mbuo mv daan gorngv zoux mueic jieqv, ceng-hlo, zoux maux, mbuo gorngv nyei sic oc, dorh daaih ceng fai ziex nyungc nyei, dorh daaih waaic sic daaih ceng fai oc, fai gorngv dongh mbuo auv zoux dorngc fai mbuo nqox zoux dorngc daaih liuz bun mienh ceng mbuo. Mv daan naaiv mbuo buatc, naaiv zorqv mbuo hnamv mienh oc, mbuo mv zoux sic hnangv zieqv leiz nor. Youz dauh gorngv waac naaiv, yie gorngv mbuox meih oc, yie naaic meih haaix nyungc njaaux duqv nzengc yie, gorngv duqv nzengc oc. Mv baac yiem zuangx mienh mbu'ndongx naaic, yie gorngv dorngc nor, meih tengx bingx jienv gorngv mbuox yie, meih mv zuqc gorngv dongh norm ziangh hoc, zuov taux cuotv deix norm dorngx mingh oc, meih gorngv mbuox yie maah, yie muangx nyei lorqc. Mv baac dorng zuangx ziangh hoc naaic, deix baav yie dorngc mv baac nyaiv nyei oc, meih auv hnangv naaiv gorngv naaic. Meih hiuv duqv haac, maaih deix zoux auv mienh zungv mv hiuv duqv ziangh hoc hnangv nor horpc zuqc gorngv nyei. Maaih ziangh hoc horpc zuqc gorngv, maaih ziangh hoc mv horpc zuqc gorngv. So naaic jienv nyei, mbuo oix zuqc nyei nor, oix zuqc zieqv leiz jauv, oix zuqc nyei nor, ziex nyungc mbuo mangc taux mv douh ganh duqv longx, mv mueic jieqv oc, mv qiex jiez siepv. Mbuo mangc taux haaix dauh oc? O, yiem Ging-Sou naaiv haaix zanc yie doqc taux naaiv zuqc taux yie ganh oc. Ziex nzunc oc, mbuo mangc taux mv horpc zuqc qiex jiez aqv, mv baac qiex jiez naaic yie mv hnamv ninh, hnamv naaiv naaic mv zic. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, nyei dorn aah, la'kuqv bungx wuom daic oc, zuqc ninh muonc bungx liuz, 10 hnoi nyei zaux mun daaih ziangh norm njongc ndorn nzengc. Yie haiz oix qiex jiez gorngv fungc aqv oc. Mv baac yie gorngv yie qiex jiez naaiv nyei dorn hnamv daaih gorngv, nyei die naaic gorngv ninh hnamv yie oc, ninh njongc ga'jaaix yie fungc. Hnangv nor liuz za'naaic mv qiex jiez mi'aqv, zueiz jienv gorngv waac mbuox ninh. Dieh nzunc mv duqv hnangv nor zoux hnangv. Se gorngv hnamv mienh oc, mv maaih a'hneiv waaic sic. Maaih leiz gorngv meih auv, meih nqox, meih hmuangv doic zoux waaic sic naaic, njaaux ninh mbuo, mbuo mv duqv zoux naaic. Donv ninh mbuo naaic waaic sic mv duqv zoux. Mv zeiz gorngv hnamv mienh daaih liuz mbuo mv guen mv goux, mbuo mv buatc ninh mbuo zoux nyei sic. Zeiz hnangv maaih deix mienh gorngv, o, yie hnamv haic ninh mbuo zoux sic mv baac yie mv guen mv goux. Mbuo zoux auv mienh hnamv mbuo nqox, mbuo nqox mingh pien mbuo zuqc gorngv, mbuo nqox mbuo auv mingh pien mbuo zuqc gorngv. Haaix nyungc mbuo gorngv nyei mv horpc oix zuqc gorngv nyei. Mbuo mv njaaux maiv haaix dauh njaaux nyei. Mbuo hiuv duqv yie hnoi-hnoi nzuonx maengx oc, yie zunh liuz doz nzuonx maengx nyei auv njaaux yie gorngv, ei, meih hnangv nor gorngv. Yie daaih zueiz jienv muangx, zeiz meih daaih hnangv nor zeiz zuqc nyei oc. Meih zuqc hnangv nor gorngv ga'yaauc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx. Yie gorngv leiz nor, da'faam nyungc oc. Da'faam nyungc gorngv hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv hmuangv doic nyei mienh, liuz hnamv mienh oc. Hnamv mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv hmuangv doic nyei mienh oix zuqc hnamv mienh. Mienh naaiv Ging-Sou gorngv da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'cietv yiemc taux da'juov gorngv, hnamv nyei gorx-youz aac, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mbuo? Ninh paaiv ninh nyei ndoqc Dorn njiec baamh gen weic bun mbuo kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Hnamv mienh nyei mbiuv se camv gorqv yie saauv nzengc. Yie gorngv nzengc, mv haih gorngv muonc aac. Hnamv mienh oc, hnamv jiu-baang mienh, hnamv laangz zong mienh, hnamv ga'hlen nyei mienh. Naaiv gengh hnamv zaaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih naaiv hnamv oc. Se gorngv hnamv mienh ziouc oix zuqc zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv hnamv mienh oix zuqc mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv douh ganh duqv longx. A'jang yie gorngv mbuox mbuo deix wuov, se gorngv hnamv mienh oc, mv maaih a'hneiv waaic sic. Yie saauv nzengc mbuox mbuo yiem da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang wuov, mbuo taux mbuo, mbuo hnamv sienx Yesu nyei mienh nyei fai? Maaih deix mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu zungv mv hnamv sienx Yesu mienh oc. Zeiz hnangv, sienx Yesu mienh ninh mbuo mv haih hnamv. Mv baac naaic corc faix-fiuv sic oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'10 yiemc ninh gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv baac mbuo mv hnamv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Ndongc naaiv cing hnangv maiv dorngx zuqc gorngv. Ninh gorngv se gorngv haaix dauh gorngv oc, haaix dauh maiv zoux horpc fai gorngv ninh mv zoux horpc, zoux ei jienv Tin-Hungh waac, yaac mv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou ganh hnangv nor gorngv oc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'10 yiemc. Hnamv sienx Tin-Hungh mienh maaih deix zungv aqc gorngv bun mbuo oc, zeiz hnangv. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo oc, hnamv ga'nyiec mienh, hnamv dongh wuov nzorng mbuo wuov deix, hnamv mbuo nyei win-wangv oc. M'deix mienh aah, haaix zanc gorngv doqc meih, haaix zanc zoux doqc meih, haaix zanc ki meih zoux ziex nyungc, mv baac Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc hnamv deix, hnamv deix mienh oc. Weic zuqc haaix nyungc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuo hnamv mbuo nyei win-wangv nyei fai? Yesu heuc mbuo yiem Matv^tai Sou da'5 zaang 40 gorngv, hnamv mbuo nyei win-wangv caux daux gaux weic ninh mbuo. Mv baac mv zeiz maaih eix leiz gorngv ninh mbuo nzorng gorngv mbuo, mv baac mbuo zanc-zanc mingh ninh mbuo nza'hmien bun ninh mbuo nzorng mbuo, mv zeiz lorqc. Mv baac mbuo mv dungx nzorng ninh mbuo nzuonx, mbuo zuqc hnamv ninh mbuo nzuonx. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Maaih mienh nzorng gorngv mbuo, mv zoux haaix dorngc ninh mbuo, ninh mbuo nzorng fai oc, mv baac mbuo sipv jienv lorqc. Mv baac mbuo mv zuqc nzorng nzuonx ninh mbuo, mv baac daaux nzuonx mbuo zuqc hnamv ninh mbuo, aengx daux gaux weic ninh mbuo, bun qangx bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih. Se gorngv E^fe^so jiu-baang oc, sienx Tin-Hungh mienh longx nyei jiu-baang, hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang oc, haih ndortv ninh mbuo nyei hnamv. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh haih ndortv mbuo nyei hnamv bun taux Tin-Hungh, haih ndortv mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jaa, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei diex maac. Mbuo yaac haih ndortv hnamv bun taux mienh, jiu-baang mienh, laangz zong mienh, dongh mbuo win-wangv nyei mienh. Se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh zoux hnangv daauh dangh nor, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv mienh hnangv daauh dangh, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, zuqc hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv. Se gorngv meih mv goiv hnyouv oc, se gorngv meih mv goiv hnyouv nor, Tin-Hungh oc, ninh gorngv oix zorqv nqoi mbuo nyei dangh jaax. Yiem Laauc Yaangh Sou oc, da'2 zaang da'5 yiemc, goiv hnyouv oc, yienc hnamv. Mbuo zuqc yienc mbuo nyei hnamv nyei jauv, oix zuqc yienc mbuo zoux nyei sic, yienc mbuo nyei mouz deic, yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo nyei fiem-fingx, nzuonx mingh hnangv daauh dangh nor, ziangh zoux caux hnamv. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo buatc ndortv hnangv yie loc gorngv taux mbuo, mbuo mv gorngv taux mv baac yie jangx zuqc zinh ndaangc naaic, yie buangh zuqc meih wuov, yie gorngv waac gengh se lungh muonz zanc naaic, wuov zanc mv maaih free phone oc. Gorngv daaih ndortv nyaanh daaih korv-lienh gau nyei maa mbuo mv maaih nyaanh aengx jiemc daaih kouv daaih ninh mbuo jaauv daaih haaix lauh hiuv. Daaih haaix zanc zuqc jaauv oc, maaih deix ninh mbuo ziangh muonz ziangh muonz gorngv mv maaih mueiz, mv baac haiz maaih mueiz gau. Ih zanc naaiv buangh ninh zoux gong nzuonx daaih naaiv, longx saah nor maaih deix zungv guinh hmien mangc. Liuz yie bueix jienv nzunc baav, yie bueix jienv yie jangx zuqc, yaac yie zoux hnyouv hnangv nor. Naaic yie ndortv hnamv fai? Mv baac yie ndortv zieqv duqv gorngv ninh ndaaih haaix jaaix bun yie. Zinh ndaangc naaic waac daaih dongh wuov deix waac mv maaih mueiz, mv baac haiz gaam gau. Ih zanc gorngv waac horpc zuqc gaam gau, longx gau, gox jienv mingh. Mv baac haiz nyei hnyouv nyei waac ganh nyungc. Liuz bun yie bueix jienv hnangv nor hnamv taux liuz aengx jiez gorn aengx yienc deix nyei eix. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc nzuonx hnangv loz nor, yienc mbuo nyei mouz deic, yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo nyei fiem-fingx, yienc mbuo zoux nyei sic, yienc mbuo nyei hnamv nyei jauv. Se gorngv yie sienx gorngv mbuo naaic ga'meix oc, hei, ninh hnamv meih gauh hnamv deix hnangv zinh ndaangc ninh buangh zuqc fai oc? Yie oix ninh gorngv oc, yaac hnamv jienv ninh gorngv oc, o, gauh hnamv deix. Hnangv nor ninh naaic gaax ninh, meih buatc ninh hnamv Tin-Hungh gauh hnamv deix zinh ndaangc ninh, meih hiuv duqv ninh fai? Yie oix ninh gorngv, buatc ninh gauh hnamv deix, buatc ninh gauh ei Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor fu'jueiv ni oc, gorngv meih die ih zanc mbuo gox deix, buatc ninh gauh hnamv mbuo fai, fai zoux hopv jienv meih mbuo mv haih zoux haaix nyungc cuotv ninh oc, hopv jienv mbuo hei gormx mv fungc aqv. Ih zanc hlo daaih mv hnangv nor fai? Yie oix bun nyei fu'jueiv gorngv ih zanc hlo daaih ninh mbuo aengx gauh hnamv deix. Hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei hmuangv doic, se gorngv mbuo mv hnamv mienh oc, hnangv daauh dangh nor, mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih hnamv. Tin-Hungh ninh gorngv, yie hnamv meih. Yiem wuov Ye^le^mi Sou 31 zaang da'3 gorngv, yie hnamv meih, Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ninh gorngv mbuox mbuo ninh hnamv mbuo yietc liuz nyei hnamv. Mbuo zuiz-mienh, mbuo dingx laaih nyei mienh, mbuo leih go Tin-Hungh mienh, mbuo hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo zoux orqv nyei mienh, mbuo baamz zuiz nyei mienh, mbuo zoux waaic nyei mienh, mbuo mv zingx mv ziepc zuoqv nyei mienh, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo fungc hnamv Tin-Hungh nzuonx. Mbuo fungc hnamv mbuo nyei hmuangv doic, dorh Tin-Hungh bun mbuo benx fuqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei jaa naaic benx Tin-Hungh nyei fuqv. A'jang gorngv mbuox mbuo cuotv liuz mbuo nyei njoux en naaic jaa benx jienv jiex nyei fuqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc dau hnamv ninh. Mv daan hnangv, mbuo nyei hnamv mv baac horpc zuqc liouc cuotv bun taux mienh hnangv wuom-ginv nor. Ih zanc mbuo nongc wuom-ginv aqv, mv baac mbuo nongc pipe wuov, mbuo nongc PVC pipe. Mv daan wuom-guaengv, ih zanc mbuo nongc wuom-guaengv, zinh ndaangc mbuo nongc wuom-ginv. Mv baac wuom-guaengv wuom-ginv naaic dorh wuom daaih bun taux mbuo oc. Mbuo nyei hnamv naaic mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv oc, dongh hnamv jiez gorn, mbuo borqv jienv naaic wuom-gorn mi'aqv. Wuom-gorn oix zuqc liouc daaih bun taux mienh. Mbuo zoux guaengv zoux wuom-ginv oc, bun taux naaic hnangv nor nyei jiez gorn oc, mbuo zuqc biux mengh gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnamv Ziouv nyei mienh oc, ninh heuc mbuo hnamv mbuo hmuangv doic. Mbuo maaih auv nqox, jiez gorn yiem auv nqox, liuz mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei domh mienh oc, naaic hnangv nor. Naaiv jienv gorngv nyei liuz, zuqc hnoi mbuo hnamv mienh naaiv jiu-baang doic, laangz zong doic, mienh muoz doic, dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi mbuo mouz laanh mienh haih laengz hnamv. Yie mv gorngv camv oc, gorngv buo nyungc hnamv. Mouz laanh mienh haih laengz hnamv, mbuo haih ginv hnamv, mbuo yaac haih bun hnamv. Weic mbuo duqv zipv hnamv yiem Tin-Hungh daaih, mbuo yaac haih hnamv mienh. Mv daan gorngv haih hnamv mienh oc, haih hnamv yiem fatv jiex nyei mienh. Mv baac gauh jienv jiex mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh dongh zoux hnamv nyei gorn. Naaiv mbuo hnangv gorngv mbuo benx wuom-ginv, mv baac nzunc baav wuom-ginv naaic maaih ga'naaiv zaeqv jienv oc, maaih ndiangx-normh maaih la'fapv zaeqv jienv, lauh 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 oix zuqc nzaaux guangc deix wuom-ginv oc, oix zuqc mienh nyopv guangc deix la'fapv. Mbuo nyei guaengv mv baac maaih ga'naaiv zaeqv jienv oc, lauh lauh oix zuqc maaih ga'naaiv cunx. Mbuo mv dungx bun ga'naaiv zaeqv jienv bun mbuo mv liouc Tin-Hungh hnamv bun oc. Mbuo hnamv Tin-Hungh weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Yie gorngv taux naaiv, yie gorngv, yie hnangv nor zoux bun cing gorngv yie hnamv dongh yiem nyei ga'hlen nyei mienh oc. Hnamv nyei auv, hnamv nyei hmuangv doic, hnamv jiu-baang mienh oc. 4 hlaax nyeic jiex daaih liuz, yie fiev duqv diuh nzung daaih. Yie gorngv mbuox meih caux jienv yie baaux oc, zeiz lorqc yie baaux daaih bun mbuo gorngv taux gorngv yie laengz hnamv. Liuz hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux diuh hoc-dauh nor, weic naaiv norm hoc-dauh yie gorngv mbuo mbenc lauh haic, weic zuqc diuh nzung naaiv lauh haic, gorngv yie laengz hnamv diuh nzung naaiv hnangv nor.